Mikil eftirvænting var fyrir leik dagsins enda í fyrsta skipti í sögunni sem fer fram hreinn úrslitaleikur milli efstu tveggja liðana. Til marks um spennuna var sett áhorfendamet á leiki í efstu deild, 1625 manns í stúkunni sem stórbætir fyrra met. Blikakonur voru með fórskot fyrir leikinn einu stigi fyrir ofan val í töflunni og því ljóst að gestunum dygði jafntefli en Valur þyrfti sigur. Smá skrekkur var í leikmunum í byrjun og ekki hægt að segja annað en að fyrri hálfleikurinn hafi verið lokaður. Fátt var færi, raunar ekkert og var staðan markalaus þegar flautað var til hálfleiks. Leikurinn opnaðist meira eftir hlé og gestirnir hættulegri. Tæplega stundarfjórðungur var liðin af síðari hálfleik þegar Sami Smith átti fyrirgjöf á höfuð Katrínar Ásbjörnsdóttur sem skallaði marki en Anna Rakel Pétursdóttir bjargaði á marklínu Vals. Aftur fengu við blikar færi þegar áðurnefnd Katrín slapp í gegn en henni skrikaði fótur er hún skautað marki og skotið langt framhjá. Það sem verra virðist Katrín hafa fest takkana í grasinu, meiddist illa og þurfti að bera hana af velli. Í kjölfar þess sóttu valskonur hressilega í sig veðrið. Isabella Sara Tryggvadóttir átti skot sem fór í varnarmann og Telma Ívarsdóttir gerði vel að verja aftur fyrir. Loka mínútuna voru spennuþrungnar er valskonur sóttu að marki Breiðabliks. Fanndís Friðriksdóttir fékk upplagt marktækifæri á 5. mínútu uppbótartíma en slæsaði boltan framhjá. Leiknum lauk markalausum og gríðarleg fagnaðarlæti brutust út hjá þeim grænklæddu. Breiðablík Íslandsmeistari í 18. sinn og í fyrsta skipti frá árinu 2018. Hvernig þessi tilfinning? Hún ótrúleg og bara ólýsanleg og já, þetta svona fílíkt hérna bara gleði og já, við erum búin að vera horfa á hennan dag síðan í nóvember og það bara ótrúlega sætt að klára þetta hér. Maður bara rosalega svektur. Þetta vont, ég veit ekki, það verið betra að tappa einhvern veginn. En það svona, við klúrum þessu ekki í þessum hérna leik. Þetta bara vont að þetta sé okkur að kenna. Þetta var mikill leikur, mikið undir og þið lögðu náttúrulega allt í sölvöldar í lokin einhvern veginn, hann náðast ekki alveg. Nei, ég hafði það samt einhvern veginn alltaf tilfinningu og við værum að fara pótunum inn, það ekki fallegt en það gekk ekki í dag, en eins og ég sagði á hann, við töpuðum þessum titli ekki í þessum leik. Ég ekkert eðlilega ánægð, þetta bara, þessi búin að vera svo langþráður þessi titill, ég er bara í geðsræðingu, þetta geðvikt. Auðvitað var þetta sem maður vonaðist eftir, að fá fulla stúku og fá bara fullt af fólki á hann svona einstaka leik og þvílíkt ánægð með mætinguna og þetta gerði hennar leik hérna 100% betri fyrir okkur, þótt að þessi leikur hafði kannski ekki verið mikið fyrir auga, en það skipti svo engu máli núna.